inya nande imeyumurubiri Ensakia bono mambi ndonse soberede nigo to kwaria ni asenjira ya bene kato semerede bine weekend yao nigo yari ngi weekend yingia etabwate birukunyo binde byonse etabwate sagasagende yonse no yabwate bono yaerire nande bono twasoire weekend ya ritukoneria Jumatatu gitariki 15 ibere umutenyo kane umwaka w'igirubere nemero ngibere na sato igo twakwaria ni asenjira ya bene kato gotena karibu enere Ensakia bono mambi ngakisa Bwarakire weekend ya so twanji and twairori tukeriga it's a good day. Yes, I know the weekend bono yarengo yaherire andu bagete kanisa abantu bagete gora abantu bagete Saturday and bono twairanire miremo yes maitera giye kuna weekend na weekdays bono rene kuru Jumatatu mpaka Jumaine rene ngete nyasaye mwete bate tabatukabere weekend na ne weekday bono weekday na mangana yogo itemeremo na ali ande kwatimo kalendo yo kwa Jumamosi ande kanso yo kwa Jumapili na ero misa aya bakwenda Juma na bakwenda mosque aba indingo enda bali rero lakini ndo simuteri serious mono lakini apart from jise jinde teri ko ba mono mete kwenda bana barabo lakini teri as serious as other countries lakini Kenya kitu bata ba Islam na ba Kristo abito sukuma torre na ke munene ngoja hata no isiro goja rende dalili za mwisho na ali again rete korekana sense ya enchinze turamanyana munene ale isiro goja rojo se ba isiro koranga dalili byorokererio ebinge okoranga nkuna gotuoro kibire lakini kisokoro jetu bado njaro je byorokererio bigoze yara to tena first world war second world war third world war mbaro je binde yo bono ngakita erede mbaro cherakiri rende ririndi ribale kuna kurigia bakombo echinse chiabo betenere I think bono next week ire bimanyiriri to corona chindo chenga dunia iko karibu kufika mwisho endega no twa bisetuoka nganonye na malaika mbamanyeti ensaneri tuko bago chogocha buno moibi mete you don't know which kind of wanyara gaste yo wakumindia chete so tikatwebeke yange lakini ebukunga kia kwa de meto moibi tari mu yarende baira ibiri chikanisa timedinga kebuku yirete ngane yego chikumo gotana yesa mwana nyasa go no moibi yani in other words nga toikumanyensa bagukwira ndi nyumba yawe iga watatigana na isibiga ibafu chidege chikwanyara ngo muntu osoiro kuibere yani toikumanya chinso moibi yagocha that is the same thing nyasa nera gocha gocha puno moibi era tali gocha ngacha kuiba tutamanyeti era gocha deika tutamanyeti lakini akara ikire oikakereri solro morole pia sana ono moibi ere iso ondata yoko nderarore mbia manono mwanju muri on Ndizi TV haibano twasio delete tukaga tukorate bani biega atwara check ya serio girito medra konyo ali kwanga akini bono reni ya sao twanje tete nane na tigato chake umurubiri Ensakia bono mambia oja ginyise jiga ikobina ibere go ganyise to chia bono mambia na manga to bwate asemese jiga ekaroto go chakirit koria otwa tena bono so ime yumurubiri ngayura nyoro murubiri no nditayura nyoro murubiri noyo ime yense ya Kenya yense yelioba muroberi otoyo bono twakware nase njira ya beno mwanjumedi tukria Jumatatu ligia kamutosa merezena wachakire wiki yao embale barwete county Nairobi mbale barwete bagaja Gusii bona ndi ngoire na bale onyore ngoire nore chake gas mambi go singoire ne deri tukuri goroga ikugara kwani abantu Gusii gaye kwajete na bukato kwajete na mato nemezi itoke none biasi ne jingeni kyara ndi Gusii nense yo mwando yandi duwakira nyasaye nambiye mono atutigete tukaba Gusii asense yo mwari ho mwajumure na kwara ne asenjera ya beno bena into kurubono wegachisito tato na Joshua na reproduce ito yo moroberi Ensakia igama igatato ase otinga kabisa no ara asense merindi studio kwena kibuna kare bintu byonsi bire biko babuya o sebintu byonsi bya sumaire ande bya weneire kara akobeka chibicha bya na mali ubuya asemambi yabone Joshua no to na studio asumura moroberi Ensakia
Ensakia bono mambia wiya kigima bro minta ikirego teba usitwara tebaniria keigo mwanchu mulire no kugenda waitonga bro nyasa twanchire ndi tumira ndire mambia rero kuri twatigane tiri tukulia Friday iti twari kuyunga kabisa togo kurire wiki no kugenda waitonga na elishabikire itandonsi ya sori nyasa wanchire kwa bukire bya nkoira libageri ngakero maswati Felistas nyanchama mwana Layton ase oko kore wiki bya naende mugo chaka bya mana soko ene kya bunayo mintukira se studio senchira ebwenerete tunashukuru tena sana minteri kibaraza mwana Steven Junior biyemono sana and happy new week asoko ene kya ngabo tambe twikire iga ase mirimo na ino karomo ko yaligania gosoka twabaganiria maya ya mate yoyo minto Joshua biyemono na ino ntumaite ngamwa bukire bya bono mambia amashabiki aito Chris Arogo korobogisero happy new week and a very good morning korochinsa moche studio iga Sophie Kemi Motangi good morning no mwana Joy ndoma yetenga bono muka mnaendelea kuchitayarisha amashabiki ya Bakeri Estelle Maserina Possibly Dismas Okinyi kiongozi Safanaya Onserio Mary Mora abonkoro wa diaspora Mongina Salome Mokeira koro Arizona Masubati Junito Jackson koro Phoenix amashabiki yetu Cyprian Marubi manye tenga nora sumurubio Regina Gesare ayona mashabiki yetu Frederick Mititi Labane Onami abonkoro chinsa machire cha Minnesota USA mnyakirgo ito David Amini Kennedy Gisemba na entuma tenga nora imea sumurubio na mwensi mole team diaspora mole skoyense ya Kenya andonsi ya sumule tuwabarika nirebene asumurubio bono mambia Vansi Kerry nkoro chinsa machia Rongai ase county ya Kajiado Divina Mora South Mogranga mashabiki mwensi pi feel very good morning and feel welcomed asomorobele bwenza kya egerto chake asobwamo kuya sana yenda okorangiri na genda sensemeri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital abuno tonyora oikori kamalieta yonzi buna Ndizi TV News Digital karokwanya likire kwa tonyora sensemeyo ya Facebook boiga sensemo ya YouTube na batonyora Ndizi TV News okonya chinga kina boto tweet at Ndizi TV News website itu neroro kote itore elieta oratonyore sensemeri onkote itura sika kirebocio kerdo kote ne website itu neroro ekrata kotonyora kurwa sikinsemecho senseme website boigo na boto tumera uchumbe yao ototenga kikwa bokina na kirobertri tukulia wetera se namba era se screen ya iborabu 0792192834 einere namba tokonyora uchumbe yao se studio ubono mambia karotenga kikwa bokina kirobertri kebago kiao mogusindiga tinginya kingaini kyaliyo bondi kyagaja embrego tua osoa mwaye boigo mogusinya kwerigeria mogusi mominjori mitanga na moseraibu ayonga getera bano kwa minjo irimi no ntutu aminjo itwikire mai kero ikoremereri embe wake akeigo mayakonyore kirio kubeka muno isoko banyombe nde ikaranze nabera nyore na kwa beire omutaka no botaka mbori buya mbori obuya botaka nigo bokogerana chinda cyache bintu byaja omojio osareka igo mwacho muri ndo tubwati asemambia boniga tutomere uchumbe ototebinga ki orobereti naye litukuria rero ne jiro ya daraja 2 kanaje konya gocha na rodere basubati abasaje bali bonjoreri basoira se jiro ya daraja 2 jigari cyaje tigorone biasi cya bukato amananasi ebiasi cabbage ebinte binge galia bagaje omena omena bakomena bono abantu baikiralia abandi bakoya mete daraja 2 ne jira nene abandi bakoyi baje kon mashinani yona abantu basoiralia ikana kiekoro kinabanya biasara n'umuntu kuboke mambya engi ichuni mambe chene n'umuntu neheruka kuboka mapema na nyora n'umuntu obwato hoteli umuntu bwoteli nere mapema babo getejera sahiri ndasiri yeto mai bone ndasiri yete kuboka mapema akabembe kabisa babe kiralia ngora kutoka alende na uikatwetome mede kujituma uikabwetome na liora nyore gyokobeka mu tetome sara uta usekorara sikorara abeko kabera nyaruri ewe chiko yime bakolia gacha ku aya kwero konchimbo tama yarende ngioliro kero njimbo mede mede na krachombe jajire bweli oboka
Igotari. Nyaruri he nyaruri rotana ekiriri. Adana duare garba bajiri mogondo. Nyaruri otana jenga duare to oso ekiriri. Onchiko mata tagete como nyomba. Onchiko. Onjimbo. Onjika. Alright. Onchimba tete como nyoma, lakini acha nyora nganyaruri igare keiriri. Alafu rende bigori bya nyaruri mugondo bakare bakongetie bigokoro kuminga kibora nyaruri era kare kumbe no bworo nyaruri era dana ni garwarete na jida kamunyoma achetia munyome achita kanyora nga kungaine likero lituka ando mutai garwarete ndiri achita kanyora nga na chete na igwetu byake akarango yonto konyorana oyo butakani go bora ichule that's why no indu tokubuka bono mambia toteme seria obutaka keigo nagwate bimbo buganyo echae yite tom rispa kora 5-star hotel ara Kisii prison nimetenga mandazi ga yite I don't know jinsi bachi babo kabaros but tunawafulia kofia abantu bechiute nonye modesta obokire modesta obokire nere ono kazi no arali agende kabisa ambia no manjumurire kero ere mambiengia sibambige to de na mashabiki na to mujumbe china simambia boniga gote itorena insinga kiere de na insteribu yego karona alitukuri gorende mbale nkasa semeria kamkunji ino mobwa simioro moja ni Kenya bakora na Raila Odinga mata karua karoso msioka Eugene Wamalwa nalia na kuna Jeremia Kioni ambalinde jibaso ase enseme yo mobori bwase abande mbaroro torra bande bachakiro gosonto rojenonye mwangi wa iria yo kabiro mugabano we county ya Murang'a nero korno soira asoba mobwe karabanda wajakoya nero no ali ento mwebo mete ento mweba mete to ndira ya nete jinsa sana next time you should recognize me as the equal principle of this coalition no yo ndene na ro ndende yo kabiro mugabana we county ya Kakamega weekly for Baranya. No, for the first time, you kabero mugabana we county Laikipia. Nderi tumureidi. No, bali bono bajakyo bomo. Gono bali ngasa meria kamkunji anekroba singirire una bono chingwana chiri chirida kirigo kwanwa na serikali. Jikwaneru isiko yebunge. Tali ibunge buna serikali itagete. Bakatena batageta mangana makongo hino bomo bwasi miuro moja. Yes, new demands bono. New demands so tena mangana ya moza ina tuende bunge. Diga abantu bakwanira isiko nande abantu baegwe opportunities tari babunge boka baotena abakenya bare kurujikanisa ebyumbe okorana era tetene tegete ko bumuna kufia 9 style na tetene bono tige bumuna kufia 9 krajite morembo ukaba sensi itu ya Kenya anda tetene bono ntutu atebiro mo bwa Kenya kwanza na tutagete basinyire bono tigatorana kia kana ujibona kana mu bwa Kenya kwanza bukora wanu murai bwense dokubira muto mukonyo erika digashawa amo nabara ibande nigo barenga se county ya Machakos ekara babwate in the dominational wash bwali ekara babwate chikanza agatena yaya tigabono mbai patson ere agusingerana oikabande bunge bachigukwanira anate wedene no bosiko ikabole mina 50 wigeye tutamanyena mboike wono rende kibotaike nabotokorana ngakigo chikobana handira ire goratena ekoruta tetena 150 ruto na raira nando tena bono ne miata gitweke no nyene duni sifuna erote betenga okoranga umuraibwense tali koiguruga biya akabole bakanya mbwate 150 ntutu teto bosibwemia kurende ntoroche mbogendete kono gutirimboka sun ngo ikabolemia tetoraro kibora ki 150 wiki ye ende boche boike emia tutashukuru iga mangana gendeta nsemo ya siasa bno mintabe kire na mangana ata makongu kero montacha twaro musimamo oya na ndentoroche nankwira na tole uchase ukorobekana na mangana amagega mwachumulira ukorobekana nkoli ya sense ya Kenyuka county ya Kisii naro jinsa machanduru ali ndwaroche korobekana bana boda bamenyi korwase bunge ya South Mugirango bagote banga enyagitali yo eigurwe banyagitali baro bokora li mara moja yemaga yo kungusana nako gendrete ntwaroche kyombe orobote ndole gwakora tali
nyagitari oruya sana heko ana abanyagitari bagotabanganya abanyagitari ba minto bagoito bagosaganwa rende and that was a normal procedure randonsi ogosaba obusie yeseri ntandagora nchingirani so na Kisii nero teribia igo eriberera ndiro asesemo ya hafya anekoro asesemeri ya nduru ekero barubwira badana anyagitari nigere ndina abasigari ikegore ndura abanyagitari ibono ibite bisiekire entomete bokari ngakibukare bono rede Ntoma idira kindo noe amisi na tare da sensemeri akarokoro kana ngororo bana badene gendege ni ugesegedire gisiasa akidoro nyoli bago chese matukare bosyo ntokwane tokore torore na nektonyo no tonyora abanyagitari bari tobakora wana Dr. Gibe Matiko ekero bakora wa nere you are acting County Medical Director Medical Services kerwa kwantari batena ya narasala siali rasala sinere utenda mangana Christians in Kenya atena union ye batena ya ndo chukwanja bantu bagende go itwa bakoli meremo baitu bachigo itwa sensemeri ya nduru ikobono afya nero maite bintu bichigo chakaiga naboko nyora ne bintu byaberu bikiro montate na njenso ngo kolegas naboko nyora na mangana aberu bikusi edo tujora ngakiro no mugavana ukwana lingane elinde abantu bagendera konyora service kebali nabora nyora bale innocent abandali no numungu ukari kobina bono totebe nduru ali ereta maidinge kegenda negenda tagende delivery aiboro mwana ikobono kujira ko ke distance anyore bintu binde ande nyagitari chinde chinga ochiranga yega ya turubane alafu rende naende juma naro kwabikira robot mangana ye county abo ngane eri nabugete nko ererera isira kinyo ndi tukore bauchiko gendera anene karo chinsemo chonsi isato kone tuwa chinsemo isata aliase egendo kirikendera talia ekero atika Benson atika ne repetitiona abegete kina keri agote abuna public service board inatikira ndibo koreri bwaye buya sokuri kabanda se county ya Kisii sama tukamaya ekana ba kusiko bono baba disbanded vedada benke koti gare kamati eli ya obomo bwa ekero kamati eli ya kamati eli ya jortune county ya leba manpower eri kurira mangana services ya sensemeri kurawa no MZ we wodi ya Nyacheki naftali onkoba banda tegotegerera na MC bande abibwate kamati na bibada ndange komino babiriga abo ne nsemende yo libone soereire respondent eri soereire nero ibono respondent bakora wana umuwakili nyamwe ya mugusu ina bimolekire sana nindo je bigendere taria bakora wana nyamwe ya mugusu niga kwa na chinsase is breathing fire ekara wate ana njitindo jimojo ndio public service board yekorete ekara wate abuna kolengana nere egenteke niko gesegitire gesiasa ona kirego ngigochikugendera asa magachari bunge litikurero ekara ba musie bali mbaka David speaker na roro abawote na barabu bagotekera chinsemo chonsi elinde bamachukuru okunaja kwabo kono ebakuri ko roboti robali ko roboti ro ende ikase assembly ero adopt bagwaka abajumbe 75 and above ono rumanyi koba rumaye gwetana bali bakusiko na vere kuliya kwende bono abangao ro chikoba sensemeri public service board mangana makongu sana let's wait and see Nyamira mangana tari buye igo siasa ni bwatitense ekatokorana umurai gose omubunge onakuru Samuel Arama nehero urire meriali mwetino mubunge onakuru lakini ochire kwa mojara barai asensemeri godena ebindo beke merobiri no bya atige kunya gukora na namoje timbaka omo senator adena turakora gasubya yawo senyamira igo baragire byara tuta maana interest yabwade igeto ande nakuru akore meremo osembu yago jaza affairs ya Nyamira home is the best baotanga mwenda tezi na homo
kipimo marejeo ni ngamaya okoranga nata gitugo cha kuirana so akona gwete igana kubwata chierio ngana what happens asa ko nyori weakness yanke go yabe advantage yae ngono eyo siasa na hiyo anali tukure goro rende mwete weekend ya ngintambe ya watamangana mange itukure goro ndoro cha section of Gusii leaders bomera neta sense media Nairobi ekarbaru kwa kero mweshimiwa machogwe sekeri machoguna mpuya asogochorwa nande na ngoendera ko kubeka bagusiamo ndoro je bakurawa na cabinet jiwa administrative secretary asamangana foreign affairs oyako kuna Athamangi emba mote machoguna mpuya pano ndore ko kubwati sinto cha bara imbale ngalia ndo junyeri na ngakiba kwa neta sense media ya Nairobi skuru ya kwende manjoro na kore tu na kore tu skuru ya mukomu omo principal Frida Ndolo na agetu transfer alafu na board of management nere ekaba disbanded ekeromo waziri macho whatever mbaro on the process yogo treat mona match meta match ave contaminated na bakobega sienko ya afya ya baorokiwa na atali mukumuyoka atebete bawicho go treat ya macha yo na kwa ene kengi birango byo bachanu byakiniwe kurinde ne counting make agere skuru ya Butere boys nero yanyorto muchando buno yo bono igona bo baise kuranda go chase chiskuru chinde igo bono mpatagete go treat na kobeke merobilia se chiskuru che county ya Western nero ere hotspot bono since ya Western igo bono naigetoro nero litiko lia Juma Mosi mwasiri karuto geta sense meri ya karuto geto no mwasiri ushukora gisegwe jijirabo geto ataranje tamana yise ushukora jisiwe jira ni kirabo abo majikorana ebintu mpiribu ya ujungu sinendete na eita jisiwe jira ni eji ya contaminated ya maji ushukora ya rende na bokorana kebintu byari ego mwegeto wachimule bweto nanje tema ni sana na ade karongo rimdo biko baigo na bongo machikorana talibu ya ngo sarika asenja kabisa baigo asik kukwana ala frende nomuliki botambe belio kipsanga nere nalinga se skuru emo kieni gali nyeri nera akabolia babwatani regional ko aba regional administrators na babwatani bonsi bana kinge ibirango byobocheno mukini ubire ase chiskuru natali nyeri yoka ose western yoka asichiskuru chonsi mense ya Kenya ne bangusia gima birengo biki nigu nto bana into next ngabana ba kodre kiskuru ya siekiro singencha bana ba tindagire contaminated ayuna ara korekaneta mange lakini nto gukora ko te inarari enda to korekane ka tutari karturebe ensi ya Sudan teribu ya army and the paramilitary nigo bagendete kutafuta kirense mete kuri ubabe ingobono ngebasu nani mwenye nguvu mete mwenye nguvu mubishe endoro jali chindege jigoda jikombora nini abantu basiri bogima abangalia na abandi batigiri jingoma nene abantu basiri bogima civilians basiri bogwa balia ekatwarana ense ya Kenya tene chindege chiaye kwenda sense meli emete apat tar Kenya yoka chinse jinde njate ne chindege chiaye osebali alternative mete ndo bwate ndo ko airspace no ense kareta itutumia ngogwana bali na Kenya kiara Kenya tebena muri gutumia airspace yito moko yetumia gobono ndo jumra ibens ka tena mbabwate ekerenga gyo korana insi ya Sudan ya tene ndo jino UN secretaries abantu bakaru kwana mangana ya Sudan wana morembe to ya sense meli sikuru ya sefimbo vya bali na bokorana kimakombora kulitwa sense meli igobono lakini nao tena ense ya hii ni mwisho wa dunia kwa ucha abananchi na bobono bagoteseka urocha baskari bansega army na paramilitary bagutumeka igorose embeo na ubakurwa na boka abanyene chindega twarocha se airport chia sambiru chinde abantu wikali tuko liegoro abantu amisini tayari kwenye basiri ubugima. Bono, that is very unfortunate. Nabumbarabu ase barabu biombe byaba nyanyimbo. That was so
unfortunate kuri ndiga to severance ya Sudan tororenga omurembe noirane yes inyora nage koragense ya mo ninu sundo jugo nyora no mogene ase studio kandi tukorera tukwenda wikase bungeri ya bubasi toenda se award ya basboge taurio kato nyora no mwamsie Ibrahim Machukingo ikara ase studio na ratena meroberi kyabegete asensemeri ye award yeli anna ndabina na tetugo tuge gochakia obotugwe bisusu ase award ya ndene nyama yesu nigebwate chibe ase igoro na bwate meroberi mia sensemeri ya abas boge tawul kawe kase studio to kwana mange igoro ye wodi nga kiabege tamagendero ase county ya Kisii ino mwamsi oyo na ndari ne bisusu by the way bisusu I konkane renga ebisusu mbigwate ligoli no nyatali nyama yoka urine osa machi ebisusu meten koni wale imachi bikeigo abokona ligwa up to 750 obo sinini ega Neriogo. Yes. Uya sana. You know, that's a good business. Nobody nyamildred momanyi. Umoli ke tokorugeiga okora mangana yoboli. Nama yetenge bisusu nebyerigoli. Nebyerigoli. Koto taibali. Wana nende ntoko boli majumuri naki ayo majumuri sarira tuko kwana siasa. Oroje na chinkwaneji bakote chikende chikore kasa magajo. Amagajo yebunge. Ose chikore kanesiko yebunge. Wanto kubole tena haya kolenga nebirengel bya umwanjumuleria chinkwane jita kiriku kwanwa katiyo mabwa simiro moja na wani Kenya simiro moja wani Kenya ama na Kenya kwanza chikwane ru isiko yebunge usichikwane ru ime yebunge iko wanto tomere uchumbe ya wetera sena mbira siskini ya urabu wetera sinzame mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega sinzame ya YouTube na tonyora Ndizi TV News kosena bako nyora Saron Tita onyora no yominto Brighton magoli as a fan page ya Facebook to tebienga na kiayoro chinkwane chikorwe it's bipartisan in parliament was outside parliament kiagarazimio bagotebanga chinkwane chichwane to ko expanded tali ababunge boka babwatira na babwatani bande na Kenya kwanza nigo batagete chikorerwa se bunge barabo batete babwatiri chiko babwatani bazimio na babwatani ba Kenya kwanza baumirane bunge na berego aya na kiuro chibono kerengere kya umwanchu muligelia mashabiki tomu abokira bono mambe kuligelia morobelio tupe hisia zako na kiuro chinkwane chikoro in parliament all outside parliament imeyebunge usisiko yebunge ebirengere byano bitoka niti asemambi yabona tutanda sesemo ya check ya kego mwanchu muligelia ari ayebiro rende ayebiro ne na kero sara na hari kuligelia yake enacha korona rende na ekero karaire moche ni orarake nali mobiso wako wa macho omoche ni orare ne gwasiri basi niniga nali mobiso wako aremeremo ikobono wikobe macho teme koba macho sana ekarto kwenda ari ase kitabu kia Matayo osome 13 eyo chapter 13 osoma aria nabokurigire nangaki omupanzi ajeda agajigo simeka agasimeka rende embeu ekerarara akine nani setani achoba neti akamaya goja akanyora rende nerena akaira libagali ogosimeka mabanjore nara magude asembegu bono rende yakara kumina ekarabaji ngakire ne baji kubogana ngito keke gumbe setani ali ajete agasimeka igonga nari gone nabandana kandi batarara rende mete igo ekaro kwarali nali mobiso agokora mangana makongu sana igo ikobe macho eyekoro ku Matthew 13 oso marigo 24 baka 46 na boko nyoro mugano oyo orende na kekero monto mete hando baba so mwana ore no monto eta bante miremo reja go bodende ngikiaba ni mwasime kebinde na yaya mobisa rende ngete raja ekaro korara chisa chirio go terias nini nali mobisago ara korege ntege sensa ubono wikobe macho na inchemente rega but that's very true ngana bagusumeke mbewe msurengia omobisa icheriri wakoliro karaire nerabe ke ya embe upate magugu ne msurengia but rende yato a hope iganga onyo ikire gosimeka mabanchorayo igo ko yatiga akine ne msurengia na mabanchorayo because at the end of the day ngochore kubeka mabanchore kan no beke mbusurengi ya kan yani nga obo maene ngotoka borega between musunte
amonobo rabu ose ekemaene amonobo truth and lies igobana kiasi meka ta expecting ana mabanjoro yugo chakogesoka ekero kwa gesire ngobe kuri kando utaweka kando amabanjoro yakoreki usambe igobana haye mwanjumuri haneri banjore gosene mbuzuri ekyali banjore no bali banjore okine no amera nine mbuzure yengiye omweli oye ngojoro korutu oyi bona go manyena hayasema mbyabone haneri banjore okonya kugina na abande ori mu bisarete toro na kiare ko babia tobe musurengia all of us egerete chogwikira buruti bwa kare na kare buya sana keroti medina osmuga no ribo abaiseke 10 bane ngo batana bangaini na batana baliri namonore nabo kumana ahini gora senze meri abatana baliri gose na saba ngaini ngano gwata akiba no wata akiba mwete mbaga nyete bonsi mbaga nyete jamsingi gene bonsi mba prepared lakini bali bande mba prepared to final ya bonsi mbaga nyete munyanyangi bonsi mbaga nyete lakini bona apa baliri kokora mwete tajiri tari cyali mete nchiri mete ya Chios yabangai na baliri kore bali yabangai ni go babwata akipa ababande karolende mete baganyete mbaka bakarosa ono bakakomo ya bande alibaje kutena kakimuda utota ndama guta ya mafuta tobwate gato isainindu igo nganyo munyanyangi ya cha on time bonsi ngo chako komorra balingi but bono akanyorwa bono noja garamwanyorira tuikachita ya chioke ama gutari akaera ona libasoka ngati gato chikokora chikogora munyanyangi agachege sirige gakora kigasi igonga na bora ba team bora ba team uteba ngete buya twero veri tibuya munyanyangi taocha okumanyanga no kwaringi iga kumanya bali anyora abo we excuse yaga ngati gange isika kumbe nali mangana mayagare okorega ngo ikabwero beri kabisa atwero beri akeigo igobona no koragera igota mapema kabisa andibugo no na macha ugasule because rilio basoga ngana macha uguchukubuja agaro chakonyu nalio konyoranga murango okoreke osie igo ikabwero beri kabisa ekero ogokora ke bindu kiwa bya credit umuntu muri twachakire wiki na yete tusome SMS biriseto asemambi yabone bali basoire me yumuru tunakwanda sense merinde ya Joshua good morning Sarah Brighton na Joshua bwakire buya na inje na soire me yumuru bari Ensakia oyago na arobo Chris koronse banjiri cha raganka sahel ya nyora from Brighton azubu inchema kwa Pasagiripat Onyango Christopher wa Mnyamage Daniel Bosire Samuel Oyego William Mekenye John Obiri Mama Stengo Daphne wa Kyoga na walimu wote wa Greo akabade basoime yomoroberio Ensakia abono mambia na rawade na chesero gotera wa penda lakini rende bono no juji asero ji bosium antivirus na jugo jesero kujagram kinza ikomi chia abono litko lialero lakini nende gombe na kwa tumire SMS yao iye tuone kelina no lime yumroberio asemambi ya aboniga bia mono krosara nera kuliri ali na ndema kuliri liberto taranda sense meri ya Joshua Auta asante sana baba Monica Magara no mwanchoko Franklin Osiemo no mwana Blessing awotebanga hi baba and Brighton bwakire no tolime yumroberio ina asante sana asoko gendra kubwati murubulito wetera segeta seni Ndizi TV ni meto tuligeti wetera se TV yao kule nambaro na baro bago tubwate wetera se enchira ya online so kire kuru nyomba butambi Brighton yatabanga you can never carry your TV muntanya ko bugoleti TV njera ende bono gago kubeke class gitega kero kende utakere ward 10 igakoro gwaso kire goiko oligeri murubuli wetera se simio yakoboko ose smartphone ndo cheto masabuke goteba good morning brother Brighton na Sarah let me wish my family members wherever they are a happy Monday morning thanks to you thanks for your able work in the studio asante sana team Ensakia show is the leading station at large in Gusii and diaspora tuko pamoja hadi mwisho
nyinyi gaki sisemi kitu be blessed mbia mono sana naye seseni wachi message ne chechi watu makabere kolende to masaboke aya nimete gutuma korwa chinsemo cha Dagoretti South ime ya Nairobi Melen Kerubo nero tumira goteba korwa Nairobi West aiga tinanya komocha p goikalia bo mondo na mwachange family bategerete buya kabisa hadi tamati agoteba show ni moto sana 100% agoteba ngatuko pamoja Victor Omondo asante nere nkora chinsemo cha Nairobi West agoteba North nere pamoja mpaka Umoelio arode chi ujumbe cha uchi nyinga agoteba good morning yo Victor Omondo amanyinga yo munyalibali Thomas Nyakundio kwani wekegima Umaturi Vincent kora chinsemo cha machoge borabu itongo bugesankyo seito agoteba nonde imesara na Brighton na ndena agende to kutuligereria live Facebook to wakangambia mono sana Takida Kopa agoteba na watazama live good morning okinyi Dismas nera agotokwani agoteba nga it's another new week. We have started with a slot of blessings. Nice day to General Gichana Kemumabu Ontiria Saron Tita Sante Petro Mokera Sante kwa niaba yake Honorable Munda Jeff Mbiamana Susiri Ruma White Sharon Ogora Jones Ondieki Vansi Kerry Chanel Kemi Judy Arama Kemuma na Brighton Makoli asante kwa niaba yake lini ile transformer orenge nera goteba kuro Minnesota USA imeyensa kyagwi kabo machoge borabukia bugesi tononoka Vasoime asante sana abambali bago tomagwetera century ya online Ndizi TV News Digital bia sana kran kurari sense media ne ya Facebook bechane ngorna tomo somi wakirbiya kurumba chunyaiwa Nyamira na tudadi masomi umura mama Agnes Mokere Elizabeth Kisari Ramek Nyaribo na Unita kwa Vasoime yumroberio asimambi ya boni Jonas Nyameza count me in Alfredson Biki Falso na then good morning Maserina boswera then ndani kutoka Ugembo Karib Matagaro Kiyondi Junior kurwanyalia Jo States well represented mpaka tamati unapotambe wabedwini Matagaro Brown Onchari Eric Borura Junior Kevason Osire kwa Baboke Vasoime yumroberio Karib Matagaro Kiyondi Junior awadena nyalia Jo live wabi ikebwato kiege sase Austini nyaga mweja MCA Victor Rugito Edwin Matagaro Brown Onchari Finiseti Nduso Amizi awadena Baboke Vasoime yumroberio Samuel Nyamali nkorwa sense Mary ya Nyamatara tena Kisii following live ekarbali na Fred Nyandika Mosiomea engineer Karaba tena count me in korwa Nyantrago ibeno listening and watching live and clear Susan Diruma White tena from Kitutu Masaba tuned in tena good morning akargo tobekere cha yabo sinjira ya bene omwana emboshi tena korwa Nyekyo Masagara niko ndani kama kawaida Ndizi TV ndio kiboko yetu. Asante sana na bali bangerere gwetera Sara Ontita Facebook ndo chenga nara kwa Samson Oroswa kwa machoge cha watebanga mwano mintotu kondani salimia sana Brighton ndani ya mjengo pamoja na producer kwa Joshua Uta Evans Miyoro agoteba good morning noale Hoffman mwana wa mzazi nera agoteba good morning tuko pamoja Teresa Kemto ni siku ingine bwana ametujalia good morning tuned in kora chinsemo cha Murang'a County James Atandi agoteba muleka na Margaret Moragwa yuno murugio ye agoteba kwani abana bana Christine Vosibori Dixon na Yunga na Travis Nyagiro korwa Mangere Superstars Ogembo Municipality tuko ndani Evelyn Bikorokora chinsemo cha Suswa Naroko County agoteba jana tumetembelewa na rais mtukufu na tunashukuru sana karaigule temirobelio ya mache ase ensemeyo agoteba salimia Brighton producer na wasikilizaji wote na mafans wa Ndizi TV especially umorobelio bwensa kiabona mambia Divi na Mora kura chinsemo cha South Mogranga agoteba hapa Nduru Hospital level 4 pole sana. Pole. Asante. Agotebanga mangana na makongo kulinde tunaomba Mungu hospitali ianze kufanya kazi kama kawaida watu waelewane. Agoteba asante salimia watu wote wa South Mugrango na mashabiki wa Ensakia leo asubuhi. Ensakia hoye
timu kubwa sana, barikiwa. Mbia mwana sana Divi na Mora kura chinsema cha South Mugranga. Mbali bako tumagwetera Surround Twitter Facebook na boigo Ndizi TV News Digital na wetera Brighton Makoli na nya YouTube na otole na SMS number niri gorabo Asset TV yao. Pia kabisa kana ujitoma twenda sense mirinde ye studio kwere na tore to twenda sense ya magazeti boigo to jikoendera gosoma SMS chenu sara na jikondeina kolengana nere na mpopata matumaini go sasa na nechikoire ri bana mwatete na tide rise korenda kamamereri ono tukanyena ngakiko chikoba goja samatuko ari bosio ndokwenda sense mirinde studio tora kora bibere bitatu choshwa na romanyete ono tumakwirana to some SMS boigo twenda sense mo ya magazeti. All right. Ndizi TV Ubwansu Gusii Omurigirya bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchurya bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriyo wikere abarigirya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eriyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe ekeruta gitutu arobore muno mumuso busyo bw'abantu enchiraneye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aigani go kuingirwa chinchira chihia na chiria chigosonana naye tarigoryoka mbabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosigwa chinchara chiria chiamagoko ni chiamagoro nkurusi abareri sankwa riria riarabokire na kororekana bobe nkonchoreria bare etukirangi kurengana bunuraganie no bare imeyungu chukisi asamagacho akwanza plaza rironguria kabire asibara ya Kisii Migori highway akena mbeye eliobanyore enoti isano na ibire enoti kianda isano na ibire inye isano na ibire isano nemo isano niseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715-18607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omurigirya bwa television ya Ndizi chinga kichiri kwa beri gukukanya buno niko chekiranire egetese nikiyo nambeye mu GTV ya Ndizi TV niko kirinkira kuchasuri road show yoko nyigiriye riro bari Gusii nigirahire nigo turaikasuri iyo tokoma nyigo rugimero biriyeito abaraye ba Ndizi TV nabo igumerane n'ababuwatani baito bubunchorya tutari kweba abanyangero baito iyo twisa musiki gima chitari kiemero ngibire ni sanonemo
nemo chumutinyukane umwakoyo nigo turachakire kurweze moya koe togindi marani miruka Nyamira Town Kibirigo Ikonge Metamaywa Gesima Magombo Kemera Jugo Daraja moja tukorere kabito iranda boat yumu Kisii neri tukori kubwatia chitariki 2022 nigo turachakire imeyumu Kisii ensemo ya daraja mbili Suneka Menyinkwa Itumbe Ugembo Magena Nyanguso Nyacheki Gesusu Masimba Keroka Keumbu tukorere imeyumu cy'ubuzungu Ensakia amatuka yabere wemanye wegokie nagusangana Ndizi TV ubwansu bw'umugusii kwarigiriye obubwenia asumu chandu bw'uburwaire obere kugukwiranirira bono Eva Health Multidynamic Hub ni kampani y'ububwenia kurwa sensi ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwaire amange amariogo ayo niga kubwenia amarwaire buna oburwaire bw'sukari arthritis ulcers asthma amarwaire ya komentaba gakachinguru cy'ubusacha ayugusibya bangina enchera y'uruiburo ayakubwenia uburwaire bwa sickle cell anemia ayugutanka uburwaire bwa kansa boigo uburwaire bwa prostate asaba gaka diantu bwata mariogo y'abantu batari konyore toro bagwatishide koroku insomnia tubwata mariogo ayo akobakonya tubwata mariogo yekifafa abana bari bagwitira amache borere baitanirie emyaka eri babonete gutira amache borere tubwata mariogo ayo n'amariogo ande amange amariogo ayo nigabwata monchoria manene kubwaria butambe ugutumika ekiagira niga kubwenia uburwaire butari kwiranirira yani togoteba segesungu igare anti-periodic emineti ekere kwarwarigu uburwaire bonde bwes n'amariogo ayaito burwaire obumburi koirana boigo ekerugwa ikire asinye gitari yabo nigo bagokorera scanning umubiri w'umugima ibyo kworokia asuburwire bure tubwato munyagitari gabo gokorera omuntu scan y'umubiri w'umugima alafu ekeregwa apimiru twakoye advice na toragokonye mbabwa torosagia ase uranyura mariogo ayo imeyumu Kisii ase benki ya family benkiere rirongo rya kabere room number 07A gusoba keresime ase namba enoti 52 kianda 52 isano no setumara kabere isano ni mumara kabere kianda ibere Eva Health Multidynamic Hub kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanirwa ne computer nabo igo kiriche spray paints no chire mbabwate keyboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore all sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisii ase namba enoti isano na ibire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'umugusii Bebana mano manju muri Ndizi TV katwara sensa merinde yo motumugo twajikora akora Joshua ajikora akora na maide tuira jidukani
ende twachikora rosio ruenyi ake gotuma kwirana andu irende bardo tukwire wikasensemo ya magaseti asimambi yaboni asinti nyaboke ningoroje egarote ano olime yumuroberio asimambi yaboni dankani jwaya na eno olime yumuroberio egarote ana nigo anda tutubati asimambi buya kabisa mbiyamano asemanda tutumachu chumba chino goja studio asimambi yaboni ditunda green na ye ningoroje egarote ano olime yumuroberio asinjira ya abene kabisa deno vichange example adana Brighton bwakire kuro uthiru Nairobi no onde mpaka omwario ama yagoja se family yo mwalimu enoku bichage bagotoka sengera ye Congo biyamana sebarmende tutumo chumbe jeno tena no mulime yumuroberi asante sana mugaka kerecha akoteba no ari kurolia michoki tuwakangambia mono munyakero gwito Kennedy Gisemba goteba count me in good morning Joshua Saren Brighton asante tunashukuru Bismarck Mokwa goteba kura Kisii getembe nubia niko ndani and my beloved wife Sharon and my son Eugene mpaka mwisho deno bichage exambalo agoteba nikiwa udhiru Nairobi na onde ime na waona sana kwani Brighton yabo na wokwani rie na boigo Joshua nere tu amoira maigo mwaka kerecha asante na rora ejo deno bichage hiyo nimesoma Dolphin Mora agoteba count me in good morning Sarah Brighton and Joshua happy new week happy new day and have an excellent day and be blessed nae baba sisi ni waboigo Michelle Kerweyo na yirigireria asante sana sibali mogende tugutumachi ujumbe gwitira online nyetome kiagera bunyatoko yeroraiga na into na botoko yirigerere na ndeto yosomegere tugwisanikie buni bwenerete ikiagera kumurigereria kaira chinga kigutuma ujumbe bila shaka tutaisoma Ojaro William koro gisema Jasenzi Kisii embia sana no orime yumuroberio ino Ojaro William karato mirogwetera sense meyo yemitandao embia mono tetwira na sense me magaseti asiritiko lialero kero tutagito kumayanari airoborto asinjira yabene buna botamiri ngombate gaseti ya The Standard na inche ni ngombate gazeti ya The Daily Nation buya sana wano teto ende ya masemo karongote ina return of caning teachers go rough korrekana lende na ebiranya ebiranda sijskuru keraba alimu bakare ko tindia sijinsem awa kolengana nenseme ya discipline sekasiti ya testana nemoreke na whereas capital punishment nigo ya bete band amate capital punishment ya bete band asijskuru kolende niyo yarekande buna abantu abana barakri boko asabakar koli medical antition ekerebinte bigende de koba ruma ekerebigende de korrekana se rogongo rwagusi kosa sense ya Kenya nyorona abo bisako rwa sense mayitsemi anne bakura wa mayitsemi na mangana security no barenga se kaunje mire wikeri kabara kwanda igoro ya discipline na ketakere kobe kwa ase school kwa ngana ngo siroreke boko gose ekeboko I support it keirane nande omwana akwa asarunge asata kere naende ibuko na mbita tobine evo abisa na ina rubona muri kera sigasiti atestana kuri ntochunya riro chime boigo nindo jena azmio nigo bano bali kiroro boti ojia seke gambere kanene gense ICC igoro ya Gashagwa azmio to report Gashagwa to ICC onyo na mbari boti General Inspector of Police ko Javet Kome ande bono yarakanana go ikabacho batome amangana Gashagwa ojia seke gambere kanene asense meri ya ICC heri kibichoga nigo arengereti igoro ya mangana Boston ekero agenda dogano kumje kugara sense ya Boston igo kora chikoba usengo nyarago mu fefa asense meyo abantu 10 bari cult members bongo bono bagujigo face usire bagujigo giwe kambere rikoma chiwa igoro ya suicide churches attempted suicide onyoruna kali die yenja atika abantu rende baka abandi baka kwenchara rende na akini nse para data by the way omupasta nyene oyole ko batevinga wafunge wa skule chochote egera baganyiro gukwira kwabo ikiagera tumefika mwisho wa dunia Ere was taking his 3 meals every day like not a year for us by hata sisi watu saa zingine why do you follow
ebinto bigo affect afya yao oyo whatever is eating. Yes. Yongo kikubara sika beritko lia lero ili bajigo soero igro attempted suicide ritko lia rero bayigo ni nojina 56 bibo ni go bano basidio bugima bwabo asenseria Sudani kubwatikana buna nigo bakarigo mete asenseria Sudani nigo seginere kati ya hami ina baramilitary na hami kerba endelele kurwana sensemeli sensemeli aban baramilitary na army abembe igoro na abensa na bensi lakini go kwa sande igunga kibara military abaroro na army mede army army baroro na paramilitary paramilitary ne biombe bya ba military bali ba chete kwegerera nsemo geten army bali ba renge benseri ya Sudan barbono batete na batakiri kuira ubugambi bwensemeri asensemeri ya Sudan Sudan igo iberane litindire meteka Sudan is affected igo Kenya is affected igo Africa is affected igo chize chonzi mede Sudan nere kumachiko bene no ni mabwalie asenjira ya bene gono tigatorena ki enseko ba sensemeri po igo sara no manjumuri ni ndojena amangana ye deputy yense ya Kenya ni gaenda tukwanirwa asensemeri ya babunge pa chigokwanira amangana yu boigo bono Arsenal nago tebi marigwe seti ya testa nari getena not even Jesus can rescue Arsenal tari yeso ewebugu lakini yeso miracles do happen yeso li mubwatu mete mo yeso jokoro ku Jesus yes bago tena lende no tari no en Jesus yo tawo joko bakonya Arsenal kuirege kom lende Jesus yeli ebake beka tu no nyato kwateli etelia lakini lende bono mete utamu wa magaseti nelina wede nelina bono barojena oyo mede na bako bakonya lakini nene tago but I'm insisting miracles can happen we are not such bad koligere litale kartu ikira kolende mbia mana segazeti ya the standard komolekera kwa god all right dari na gorabi kone na rali beje ndanga all right no tontebia yare the Daily Nation aye amoro mwanchu mulire yes ngana irobulito iga nigoro yengana ya afya mwanchu muligereria kalengano mulikube gazeti akalata nga health care costs choking families wana kugorana na mariogo nigo yabeire ga sien kongo guseni go chikobegetiro mone kyagaranga echine chinga kichin kongo tough times the cost of health care in Kenya wana nigo yachirege sara kubwatekana ne siringi ya Kenya buna yaba eningoyete is very weak siringi ya Kenya yokorangani wanichi siringi chinde eyagera bono ligoli gokina sharply asa mangana ya mariogo bunango chiko kumanyo muliki bega zeti atebete wikabona ege shiringi buna yaba etabwati chinguru bono nigo yagera egakinia ligoli lia kugura mariogo mono ase kerengo gi15 igoro yemia igobana abantu bamenyete na marwaire ali go underlined conditions nigo bagocha gosoya na ndo mubuko mono egere gocha afford amariogo nyoranga omuliki begazeti agotebanga omo rwaire niga gatumikire 21000 yani niga gotumikire chiri bwisato nechimisano nemo na 50 aso mwaka kugore eliogo lia la Satan hedge injiko gotebila Satan hedge ndiogo kieli nigo lia agatumikire 3650 kulende bono niga gocha gotumika 21900 ya so mwaka la Satan eline eliogo ligotumika na abantu bwatu muchando hypertension na kidney failure abwa sentetremo yali kugorwa chisiringi 10 one tablet yali kugorwa shiringi 10 chioka kulende bono nigekinete nigo chikugorwa 60 shillings entetre yo ya la Satan nigo chikugorwa 60 shillings emo igobono igo change ligoli chete igoro by 500%. Eliogondo likoro kwa tamoxifen likorwa limo chando breast cancer eyakagolirwe entetre a packet 450 kolende bono nigekinete goika 1550 entetrenere korwa Gaviscon gotume kona baroire babwato machando o heartburn and injection yaliko guru 317 asechuba
kulende bono nigochi kugura 550 weganta tenere kare kwa tacrolimus egotume kwa nabarwaire gose kidney transplant patients yali kugura 28 ase a tablet ase table kulenda bana gigochi kugurwa 62 shillings okolera na insulin na nelyo kali gutume kuna abantu bato muchando diabetes yali kugurwa 500 shillings kulenda bana nigigochi kugurwa 800 shillings ngobono mwanchu muri samangana yoba chanu noroche buna obugima bwaki nire gocheigoro ande nakiya eroli bagali nene kurwa sepeji entangani bagakara yuagendera tamangana yoba chanu turatigana twirana mangana siasa kidogo ndoche bichayo murabike makia ODM Raila Odinga ayekerago tabanga Jose Kamago is here. Raila claims nyora Jose Kamago ngati yaba Venezuela bali bane bagotebekana balinga sense ya Kenya abo bachite guturubania obocholi na guonchora machibi yobocholi bu mwaka 2022 Raila Odinga agotebanga Jose Kamago ereno ariga asense ya Kenya ende na ubali gutamba ni server ya IBC ayunto yaligereria yakwanete igorekara bwate amosangirikana sense ya Kamkunji grounds ase umuchie o Nairobi ayukaga ndata boigo tragic story of Mukumu girls health wars inyoranga aba kongumbu aba se skuru y'abanyaruka ya Mukumu ekyagera abono nigo abana babere basiretie obogima amo no munyagita no mworokia goso mwalimu oyomo oyoba igole go double na koba a boarding mistress igobono kolengana no kwa koyomo bwabarokiwa bali ngina nigakare gotebanga I wish nanya tuko bandu obogima bwane egaro umwana one abe moyo kole ntoro cha monchori ya kole no mwaziri bwe Chisemi Ezekiel Machogo ekeragete transfer a principal Frida Ndolo akamanya kwa bana indebo igo kago disband ekyombe kelia a board of management digatole gose amonchori nabo rekero batebete mbachikuligire libirengo bya bachenu ase skuru yo ya Mukumu baigo gokorera sepeji entangani aliro bolitoneri nga omo inspector general bw'abanyanyimbo Jeffet Kome nere otianire bena gotebanga tari gocha kogoswa no nyangake nebigosereri gosechi threat korwaso mu wazimilo moja one Kenya eyemega yazimio kolikali uko gocha sekyombe gosase kigambero ekenene kya ICC na kogania Kome anyarko baka koligereriwa na gochunguzwa ekiageranga nkuru aringe chi order chia shoot to kill ocha sababu atani bazimilo moja one Kenya ekero bare gokorukurubekana chinga kicha maandamano igo komo tebirengerega kubwatia lichi kubuno mu inspector enda gatebanga igoro nkuru ali ngubulindi Kamkunji ali grounds kolenda karwege kurongo ndemwense nenda sekwenda mamincha yelichiko bado nitatumia vifaa vyote vile wa Kenya wamenunulia bunduki tiagas na zile zote igoma na erate atafuata sheria ondeta hiyo guchikomo intimidate ayo ndo yasoma sepeji ya 5 na 3 bo ayo na raire orita segasetia Daily Nation ene ya ne testan na jina gosomere beji ndanto endra keigo ngoto amagani tukiriki kora gense ya manenus no ari ya senyomba awikira se studio igonto juko endra ndo dene to juko endra se wodi ya bas Bogetaurio ndo bwate ba centro ndo bwatalia bas chache kirere to kwanda sensemo ya basi Bogetaurio gotoka sebunge ya bobasi county ya Kisii ono no tori na Ibrahim Machuki nero mwe musibe wodi eli hano mwari mukabero mwe once a teacher mojara to mero berikia bigeta sensemeyo ngojara taina mero kia begete ase ward yeyo ngakia kore jibasa yumedenje na nchuzi nakia jakiri kipara maje tujure ndo bie ward ngojara tebi amangana ayo mangi to sukana ponyo ko to mali boliao ndiro kanto mobolia semambi abone kunde turamyo kia sense moya magaseti tororena ngaki ale peji agatatu asikaseti ya standard ne iri murekerete igoro yomure myoyo mogaru simeka mangana coffee asense meri ya Sentinel na bogo soma ino mugano morekeire ere beji ya kanini murekete na bono
ni gondo chena amangana ye bill eri dagete gochigo kurigereni amangana LGBTQ ngenje tiwe asebunge na Homa Bay Town MB Peter Karuma oibono draft ile bill yo etagete ko limit amangana homosexual as ense yeito ya Kenya nyore ense ya Uganda eronja tete na ya yobo kabaro baromba wanjira sense meri bagetina mondo yo otakiora toeka na bagwa ko iboko mangana homosexual na mangana LGBTQ yerende ya veire kidonda sugu asense yeito ya ense yeito ya Kenya boigo nindo jena abasiga abanyanyimbo nigo bakale koligia osinigo bacha kirobotuki maga ya incident gosege korwa asumunya gitali oyo atogete ga kwete amatuka make ekero anyardiga kubara koru asemirimo ina ase county ya Nandi utagwa soma no mugano uyo nigora sebechi ya kane asebechi bage ya kane nemara kitebuna baiga abanyanyimbo korwa sensemeri ya Mombasa nigo bana bachikomoikia bosio bekambero shokidoshi oyo ebasu enene tycoon kurwa sensemeyo anene igoro ya amangana ye chindemero ayo ni gagenda ko ba asika seti yo ya the standard boige beje ine margadena abantu 10 nigo bono basireti abantu 10 nabanda abange batige duchingoma abo litko lya chuma mosi botuko kubatakana nigali bale gotarira gose pasi babwate yanyarite ko nyaro mu basukano ase Wandanyi Mwatate Road abuna se county ya Teta Feta ekerobare kuru ase umoyiga bwa matanga yamo aria sensema ya Teta Hills keneka kuru ingati bikoru biri bya accident bya nyabi gokorekana asense bono meta baba sire tsara ningo tote ningo bari kuru matanga ibona ndo to Mombasa ibono abayiri mbale ngo iga abantu basireta kumachikora abayiri mbale keromete ga ndimo kuru matanga kumachikora abayiri mbale ngo abasani komboire abantu close it's close relatives bale ngo do mengore ito cyase bari bonse basiri abamwabo nakuganira bari banyora chingoma kubwena kwa bwango mwe tugerenge endogere kwa rokwana yakara kwana yezana ekeronaro je survivors bari gukwana usibari kwegwa bari gotabuna Monterebo nigo yarokana ndubuna nigatindete yes bono lendenge bolina ugo tindoko ga gitugo tinde karo kwa kodre mermo orare na maruo egera maruo ari gena tonyo nando drive don't drink and drive bono by the way and that was the exact thing naro kwana but really you've spoken it because rende one of the survivors na confess thing akoroka no muntu yo ni mtu wa kutumia hizi vitu lakini rende na nje emogoka amarua ndo whatever ga kurundi ga ne speed but na nje nkobori karumura segali eri you have the right yo komatebinga mumura no nyene kibunguo mo tenene gabo mutumeru enterebe ngao instead yuko na thang muntu yatinde tabon nande is carrying you abugurtia magima gwetane magima tsarasin then mbabu atena baraboli baga liyoko mukani kabisa because kolengana page ya gatatu yabwata mangana yose gazeti the Daily Nation kolengana survivor yo Momo Subati Susan Saru niga kuinyura the last few moments to mo basokono yobwe para gotebanga no bamotebetia rundi ngorake koranga bwate speed nyinge chikali chokombo montate taba minyoki abaiki so that naenda chikubwate bintu binde that's very wrong nyuma kombo iregali eyune ya ino mpaka chinse ko baikia because mokwanete chinse chi ego chikoba obokore bana gotabanga chi break chika fail then yakera chi break chia fail egali ywe lose control asabu na ndentoje na bale Blackspot ekiagara mwaka wa moetire basinanire ya gweta sesemeri egaita abantu bane yarengiye school bonde nanje kingo bode ndena pazi nja gwetenga kite buna bono totebe sesemeri ya nyambunde gabo basiali igari kero kwenda senarali asali abeire Blackspot lakini ntwanya school basi nile ya gwetheri ya Lioma basi ya Nyamagonja githeka gororo nande wikabona kene gyo kya baira sali nande bono there's no difference is God forbid nande bono baganyete egento gekore nande mabade nande Blackspot ya korete basi ko sasa ali school economy is very sharp ore momborali inki batai gora salia
epa tu gusuia mafa goje sema ata vigingi mbibe kiri okorangaga tigana enda ngora egare kere kururu temanyeti abanyore kwanda ya swa guchimugondo bande ikubona etoga nyendo kiaba no ina re tabia ya Wakenya you wait then you say doma ukwana ngakigete kenkiabete so those are some of the plans ya chiabagambia babono bagoso no nyine ne chiobisi bachakira ibintu biri necessary yes bono metena ki ngoja na inyorana no nyene karo usigore ne karo tu abete tu ashamburi tina sababu tu ashamburi ne bintu binde abantu baba nalibona abantu babete strict tor goje ku supermarket kabisa alia goje kuna kabisa lakini siku hizi unaingia bwana lakini Kenya tokwa moriro riege ntukiabere very strict very alert and very sensitive but after some time kwa yoranga moriro rio kodrege Opoire. Na venga tu mwalimu. Enga mwalimu atanga kesho ni mtihani. Kero mwana wakora goikaso me that day. Lakini after exam mwana ndeta yole naja mwalimu ndeta yole naja ote abana basome. Anyway, tiatwira nasa magazeti tukutume ngora sana gochesi chia mate chiria alibasiriti abamwe abona bali babwate chinguma. Nonyatali alioka nyagitali andonsi nkwa gwetene pigi nkwa terere tioka umia toko sabero kubwena kwa bango na bali muasiri chia mate cheno abune Ensakia to abatebiringa pole sana asepeji akabere gazeti ya The Standard asobwango yo mto Brighton no mwancho murigelia nemurikeretenga na Mombasa County County 001 necheko host amangana National Farm and a drama festival. Igobono amangana national festivals chonsi ya maisonsi PH school chechi secondary ni garucha se county ya Mombasa. Meti usayengu ashiriketi ya samangana drama aikara kwa linge school. Mimi nilishiriki. Kinukoliga ji drama yeah, mimi nilishiriki tuachete mpaka Nyabohanze Girls and Mukumu Girls ya Boka Kamega na lenge very active no nyembono tinda eba tojoto chake etiata itoma alafu nende page ya kano manchumule ni malikerete na ki Raila Odinga litukuligoro na twalitumo sangerekano monene kegima mega rally asensemo ya Kamkunji grounds eme yo mochio Nairobi asiba kwaneta mangana atali make baraia bange bale ngoro litukuligoro gati yabo nderi tumureidi twararo litana ko base limelight yo kabero mu governor we county ya Laikipia kwende litukuligoro neso gete na kwana wae Kenya kwanza batatagitiko igore sava wae Kenya kwanza bagendete koleta excuses ekarobugima bweligo litubugima ligendete gukina kolende engane nene Raila Odinga atebetenga Jose Camargo one of the Venezuelans bali bagota bumbalenga sense ya Kenya bane bado no ara sense ya Kenya agendete gutampa ni sava iyo bagendete kubuli eigorwe kalanzo msyoka no walengigalia matakarua no walengigalia Eugene Wamalwa no walengigalia Sifuna no walengigalia na babwatani bonse bazimilo moja Kenya garuba kwa netamangana mange igoro ya ense ya Kenya igoro mancho muri karotete gwesomera nabo gwesomera yo asenchira yo bikira no page ya kane page ya gatano bayigo ne bwatetie nga na kirende Kenya kwanza na barabo balingi asobwamo which kanisa kero balinga sensemo ya Kenyatta Stadium ase county ya Machakos mugavana wa Vinyandeti nero aliganitia babwatani ya ubonzi moyega bono ikiranetwe muraibwensi Dr. William Ruto mukonyo ya Rigathi Gachagua amo nabarai kurwase eserekali mbanya ntko babako mochia okorubikana gose amaandamano ayo arubireire no bomobwazimilo moja wan Kenya kero muraibwensa negatie nga bugimankuira na borense ngora agatebe wiki yeiga twachagete bono litukuligoro obo simbo chiko kia gwika 150 asibo igo atebetere na leta yare kubwatia lichiko asichingwa na chia bipartisan withra bunge atebeta sisi timu yetu iko standby na timu ya Azimio la Umoja wa Kenya eiche tokole chingwa na korone ntwaroche Raila Odinga watayanga mtu anawezaje chukua bibi yako alafu tena anataka muongee ako na huyo bibi yako kera mineti Aden Kainan nigalenga Azimio la Umoja wa Kenya na endeno wale one of the leaders kuro Kenya kwanza ase timu eliye gochikora chingwana
amangana makongu sana yego una siasa na bana siasa ngira na sebeji agatani beji ya egaseti ya stana ni murigede na bantu 10 nomo nigo bawochi go ikiwa sekambero abo ribaji go sweru igoro ma attempted suicide korengana no pastor yo bade de marindi pastor Paul Mackenzie Ntenge nigo rende nande kora bije yakira na arenga se code 2019 lakini nde niga sarendete niga airuete bie komanyano chi ase abanyanyimbo asa ujugo kiwa sekambero sana kati yaba barote ba benchara no yorugo batebi korenga nae bare baba to como jogoni ni hawa wanaambiwa no yogo abago tebi ode ndio koragera bono otige sinzana beja tano na mo gaseti ya tistanali neri murekete kargo tebi na batire pole mwanzo kugereria pole tigangendera sepeji ya gatano na gatato ndoro cyo mu inspector general erina gotebia iro bulita sepeji ntangani na bogwe somero mugano yuno iro bulito na kya gotebanga I'll not be cowed by Azimio isa ICC threat yuko ndia tumugaria nga mtobwati uaminifu na inspector general igakalo teba shoot to kill ase okorobekana kwa Azimio la Umoja wa Kenya peje 10 na kiwa bible babana babasiria mangima korase skuru ya banyaruka ya Mukumo ase county ya Kakamega una bagukwana bale neri yanda bale nogotege na ngabana babo basirire kurende ntoroche ngemiroberi nagande takobekwa egere gukini birengo byobocheno ase enyagita ase skuru ejo ya Mukumo natali Mukumo yoka Butere boys nero ya bwato muchando yo contamination of food amonechi skuru chinde bana bakwenyorera bwesomera yo CPG komite medio se kwa bero byora na bero bya pole neri ne peja otano moneri murikite na bono prepare for a trial at ICC over demo killings ila iro kargo tebiga shawa rende buna bona prepare na trial ICC ba mwikiri bali kiri ko ICC rende achikobe trial ono mete siasa netindi tana ndoro jena chavet komenere na ba murikiri uko na renda ikinera chikwera senseme yo yuta nyora nigara se peji ya gatano nomo ebeji yeyo ne muregete na bono ababwatani bali asoma bwa Kenya kwanza ande bali asumuraibu enseri ko bagako mubona ya Thomas ko kwanania no muraibu mwa Azimio moja Raila Odinga no handshake yo baya kwantaya abwase county eri ya Machakos ekero babwate mosangano bwe kanisa sensemeyo bakorawa na Minister Vincent Musyoka Mwara animrodi mbai Kitui East kare mure Machakos town former Makueni governor Kivita Kibwana niko baadhi na ya ense ya Kenya pone takere korigereria magendero taria mangana yo kwana ni nabarai bande ibecha tano kabere sar no manjo murieni ngemurekerete buna abono ni gama chika matindi arurego chia sabate ni beji skuru mwedena wadena rende abalimu abanene beji skuru cha ochobroso ni principal squeeze egaromba bwa the junior secondary school bono kubatukana no ko bwatu kwa kwenibo go sejibe se fundings go chia se skuru ejuno ni gama chika matindi arurego chi as skuru ejo korwa se ministry bakorawa na berio kibusan yo debruna yine muri kibotambe ase wisara yechisem obade na kibese jitwa tumete oikamoji tumeke buya mwalimu ndebanje gotoka gotumeka kibese jibobe oikachi goirwe getambokero egetinde hani gago chekere serikali bono ya bwatukire 9.6 billion bunenjira ya majo gosira masomo asiskuru ejo cha junior secondary ase bejata no to manju muri ni market na abali kiba mangana igo bagende ko yaitera makongu no nyene kero ba okore mirimo yabo yakira rituko muri kwese na market na no nyene kero bale kumurekera amangana kurobekana kwa Azimio moja abali kia bange nigo batigere chingoma irete buna bande nigo bandata kungura chingoma ejo goika boniga ebeche yubego ne muregete na Javet Kome Inspector General of Police niga tena eretari kogoswa neri uko riri obumobwa Azimio moja ni Kenya bali kirego chia sekambero ya ICC otero ne mirema okora nande goika bachukubwa dirichiko asegere buna eretate zubanya nyimbo basunyunze goseba kongonde ababwatani bali kurobekana kone niga tena abanya nyimbo ni bari gukora egasi yabo kubatikana n'inchiko ase bari go protect life and properties bwegereye
Anyway, sisi hatusemi kitu. Sisi tunakufahamisha na kukujuza tu aliarasa magazeti. Utaraso kalinde mbuya umaite Ensakia egasi itu no gukorosera litukuri yao. Nya kwaboka no kugorogwokobe umatonde nara batanga rero. Nabo gorogwokobe. Natanga ni kugorogwokobe. Nabo nara ile biye birukunyo. Ebirukunyo ama umivu igana alia gwikatura korosera lituko tukumanya what's happening around you. Ntokumanya ikigenda tokore kase orogongoro eturwa Gusii twakumanya yagenda tasense engima ense ya Kenya nonye nisiko yense twamurekera Sudan alinki kigendrete ende bono togenda tukumanya ali arasa magazeti airobuli tometa banchi mbaro ba magazeti either the Daily Nation or the Standard Taifa Leo yo mtona chiko tukunira ake the Stand roro People Daily mpaka East Africa abo gwesome rorore na aratogenda tukumanya togo uchutelia tu nchometa na ikira sepeje 12 ingotiyo maega kidogo ya ile baninde kwangere basi bono mwanchu mugeria epeje 12 ne mugeretengana ki banditry tribes as supremacy wars daily security operations ngana ki aba ibibe tugo aba begu bali barasi chinse mo chire cha Turukana Elgeyo Marakwet Baringo chinse mocha Samburu Laikipia na kibagendrete koira na kibagendrete koire melimono bago engera gusebagwo overpower abyombe by'abanyanyimbo biri byatumetwaro ro gucakira umutenyo kabere bachikoranga mpairanie na koresto amangana yoborendi wanakorrekana nga banditry abaigantwaro rabwango iga mbaso nyegitari ya 10 na korusyo yo mwaboro robjeigo bagasoka batakore irikende so this is causing a lot of anxiety nganki kego chikobase chinse michi kyagarubulendi nigo bagendete kuira nanzi kegima etugo niyagendete kuibwa epeje yo ni mulikirete ngana ki ex soldier Serieta Colonel retired Moses Kwonyike abolirie nga yareko babuya ebyombe biri by'abanyanyimbo barase chinse meche cha North Rift ba KDF banyareko babakora etimu elia ekiagera goteba nga bono niga abanyanyi ababegwa bagendete kuire merike gima na kiareko baborunge KDF ebenerere mutu ali tangaine as operation barare gusimbanya areko bako bago balance yake igokoranga ababegwa aba ego babwate chinguru kyandegi 10 ande baligo chiko retreat bango igabuna abantu bakagerete nigo batagete koro kingana barabomba bwate chinguru kubwa abanyanyimbo ayondo chengana arairo bulita sepeje 12 oyo minto Brighton asense moya 10 ya sepeje 10 asense moya gisemi na ande karemurega tujimodini ngai sana na kongoro mugana bugisemi ko kasana nigo bone murekete bana corporate punishment nigo korana yairanire yetere gesieri kyama yago ikazi school ekinyore na mwaka o 2021 2001 nali serikali yediriji gono mwana wiganya akakorendwa onali corporate punishment ya nyate kurusuwaroro gose ugoitu punishment ya omwana goitwa kurende nigo bana babwatani aho bagendete koboria nangaki okurusu kwiboko nigo yerere na abinde binge byasarikire gosa abana batwale kimba chimbe asichisukuru kurende kubatakana na barai buna kero misori oyore kubet secretary general yawatena ya baiboli batakire baire roli yabo yoko discipline abana ekyagara nigo batigira abana babo batwalire problem nande baba tigire basoira sense ya social media ngono mubota charity tamaidi mwana inki atakire gokora George Ngondo oyore chief executive officer asekyombekeri ya Kenya Institute Curriculum Development ni gaute na corporate punishment nigo ebwata mangana mange gochia ase omwana lakini merobeneta kire kobekwa erikwena kwena ngakitogo kinie birengo bya discipline ase jiskuru nahara kesha jam kai indimuli aute adende na egende ke tigagitekere cha kireka abayibo baja ko orientation koruka abana rende na libara amanyenga kibago chikwenda kuchusa nyoro mwaka 2021 imo oyo nyagusira mu waziri wegisemi oyo njoji magwana atete na egende kitika kirane
banishment ira na skuru kiara bana babeire bobe ikatugule mwaka 2014 skuru nyinge nchia sambetwe kubatikana na ebirengo bya discipline bya kete ikamachikorana abana ebatwari to bokabara obonge ebeche ye 12 negenda iguru ya mangana na kibono abuse of pupils by teachers ngakirende nande na ogwako kweboko abantu bakari gwaka abana iboko ndwara mwamnaka omwana akamusalie bisaranziro sense meri ali ya ng'ombe omwana wina agenda ko nyoro bweni ande ndwara yonde abantu mukorwa sense meri nyamaje basi bano nyamaje arenge ebo basi nabaromba ito omwana mbako omwana kairira akagenda gukora operation asense moyaye yubusacha bwaye Bansoni ubona nemo gredena akora negende kyalesi alam abantu babera bayire magoro make ande bawoboye ebeje yo nindo jina teachers quiz the boys test scores over watch mugano ino morekeire igoro yo mwana oirende obusaja bwaye wanyarde bogosariwa kubatkana rende na no omwana omwalimu omwagete mwana yale ndo ino mungao sara no ino mungao kalega sensemo ya gitry ino yonde kurwa sensemo ya gitry nere akora gitunguri nere choipoth primary ni gitunguri nere na akabwata mangana ayu no igweterende na bana bali babeno boba lakini ndi sara kerto endreta sidini ngankukora tore bono abalimu aba discipline mwadere ya ruro ndiro champion ndena discipline ne muntu metambwata bobena na ingerende na umwalimu abana mede bari bakora mu mwalimu karo umwana yaramira umwalimu yawe agenda gosoma kose umwalimu wajiro nyora abane umwana araire tariko motogonyera igatiga harare umwalimu erasomi agenda no te konyarikana nche am 4 ekiranya I know what for Ekiranya because we all went through the same because ekiranya yekorekebisha because tuisoga tabenga keruopi discipline we keira nense ndo arabana bano bakobole bakemeyo amora begete ebisakaraime yo mari gereti go chiari onyori kiae so I thinking ekiranya kyali koira na responsibly na yarenge from all days abana I think na bali kuobwa because bana totigiganga bono yaberega then we don't have any good generation which motwe osana na bali mbagutwara moral mwalimu asomiga pimete gatenene gesieri asinge ntakumanya ingigirege korbono mete njeka nakachire school miaka yane ya magega mete na bana ba Jusi na Joshua ento miaka yete ya magega na kanyoro mwarimu osoire school kirasime ena kwanyora okwabura mbake kero gyao na ko karansa maga na kwanda aibano okwabura nando yore birazi rie byarenga momo amatobe okwabura pakaria nandira njintu akachire twagire bitugi yani pakatokanara lakini usebono onye kiranya anke kuira na rende let the Ministry of Education bakubwatira na stakeholders onsipi baka map with a strategy gete yokoro alternative wana mna tubwata alternative passage yo mwana munyaroka gota sarwa mbabwate alternative wenjira bakora beigwa so alternative gete che ya discipline ne tabanga it's through keranya dabache ne kwirende dana yene seminar gete bakoira abana babatebi the badness yo umwana ondamire boni gairwe seminar gyego no bago kwane ruturu onyerende alternative goikeche lakini nina are you disqualifying my opinion no your opinion is entitled lakini nina no mwalimu machukingo jale rende form mwalimu kabere lakini mwamsiare bono umwarimu agedire sara mwatenena tangana banatena ngora kina twatenene twatenena kabisa mbako mwarimu olimera sikuisa de bante mu karanze kabisa alimo weite mbaga mwarimu esiko yo mwarimu nereri omwarimu era osome onyagitari nera osome umurai bwense nero gosomedi nero nsomedi nero somedi Joshua nero omwarimu erori yaye mweto gotati ko mwarimu tangana menya kitate igo mwalimu has a crucial role
Neba to no te tio morero umwarimu gatemale mpaka kwa maji gwe tio morero mpaka ni kumanyare nga mwana oli kiamba oli kwa kibra kibodia na njija aya by the way mwarimu wewe abantu batwaro tindi wadi foka tina mwarimu wako mwana mpaka musale bisaranzero lakini torigelige ndekena umwarimu nacho kutwara siko yae taikali mwana murame mate njene stego danda sansa mejise kwa naro no nebitabu mwana ali gete boli address tu mwarimu na ae amurame tamalieta ko geta riko mwana ali ko lige composition riko mwarimu rigana andika about papa yako riga oramu mwarimu bono mwana oyo kiako Omborelio mheshimiwa igokara always a teacher. Once a teacher, always a teacher. Nerengiaroji. But to me, I feel like kiranyakira negitume kunde right way. Tikatokolera mangana ichi county mto Brighton ndochenga we only have 2 minutes. Jena korre. Ntaivanda go iro. Okay. Ndochenga ACPG ya 17 ni mulikirite ngana ki ensemo ya baseneta gose senators na barabo bono basoire asomu oli bwokubolia National Treasury enyalikoba independent office egera bakora mangana yokoba unfairness when it comes to disbursement of resources or funding which is city county isokoba ngateba independent nabo obo opendi abeba isekobo nabakonyora nga segete chibas chairu chinyinga segete chibas chairu chinke one senators they are urging a National Treasury ebe independent ijisimamie ayona bakwenyolera CPG ya 17 nindoche account ya Isiolo nero nindoche nga wetana chi family chiribwe 3500 mbanyolete ndagira yobokonyi asinge chunga account ya Isiolo ngati chi county chiri chinyomo chiatwaru muchando bwenchara mano kubatikana numurakero mutindi amo namangana yenchale tugega siribogima abantu bakaruara kabisa kolende mbanyolete bokonyi bwendagira nabo iko account ya Meru niko bono chiskuru chaboliwe ngekyago sekre gazeti ya tayore gargonya moze kyangana ngara chaboligere account ya Meru chiskuru chaboliwe nga baimo kitchen insurance cover nalia karono no muliro ko base skuru kwanyara biboli mbako na kotebu nga changa chibese tikatokolera bwase gazeti ya The Daily Nation amane chi county tika Brighton yara to sekina into seka from taifa leo biasa no manju boni kirese kunya kodeli sara lende gana kunya kodeli amangana taifa leo garuto kokorera twenda sense media siasa namagenda karo mheshimiwa itago ja studio kurwa sense media bas buge tauri tikamyo kasigeka nindo masharti mapya ya Raila kwa serikali ndio karo sana na lende ruto natangazo to bosini mina 50 bojo jaka andira iro mote briaya abakenya batazo bosibwemia yes oigo bwemia Raila tena ntati batakete but no ataka Kenya kwanza imungoe Kenan katika kikosi chake na unga nafuu uuzwe shilingi 100 sio shilingi 150 awekea Ruto matakwa zaidi ndipo akubali majadiliano miongoni mwa matakwa hayo ni kumtimua Jose Kamago nchini. Jose Kamago no ale Kenya. Venezuela waliano. Venezuela. Otigage ende sobo. Alright. Lakini magana magumu sana. Ekatoka ndirake kaunti sasa kukoba hera ili kulipa madeni. Kaunti chichikobetere ko saba madeni ende chiaka go saba mikopo ende chiaka ne madeni. Alafu naindirende mheshimiwa Karache mubolinga with this orochi bakari go kopa egere bakana madeni na kibarabu bakonyora chibesa resources bakorera some few development chubono development chikoba fully because of lack of funding and capitation lakini nkai bakoruchiri chinke bagendete ose baturiete iganga omomboreri that specific question na boranya na aboreire gati abategereria santes yule moja agote bakwanya Brighton gabose studio omwaka kerecha ntwakorora enjoriosa twakororire alafu ndina mangana ya English Premier League Arsenal bado tunaendelea kushikilia ushindi pale
juu kuri ndigoro tulienda draw na West Ham na ende chitariki marongevera naye monta wate timu ya Southampton. Wacha tuombe Mungu. Manchester City nengo cheribu besana maiga yaito, but we are sure nga Arsenal ni timu ya Yesu na tutazidi kushikilia. Lakini kiasi taivare bali gethena Man City yatoa onyo kwa Arsenal. Tokorera. Asante mwanjumuriambia mono gwashirikire na intukuro 12 mpaka bono chetri chideka 2 chuwena takoba chideka chia siasa na magendero. Omwashimi weito nyugwete ngo ikirase studio ntatenje go excuse ga ngende muoye karonko batiga ba kwana mange igoro ya siasa yorongoro Gusii na siasa yense ya Kenya ngakitorochi. Anene ward ya in parliament outside parliament na romombore diswali didi arafulinde tumulikire sana e ward ya bas Bogitaurio, tolna araria agendret. Montanaro ante timu amaiga, kararoche posta. Nko mwande. Bien sana. Manjubu ntutiga ebo no. Tebirinde manjubu ni yara konyora ero gosimba kamana. Manjubu ero ta konyora, ero nkubikoli bikoro to bia nakego. Bien sana. Singichoma nande na yaite ira sigit. Bien sana. All right. Kato era sese mbili studio tutige choso ato tera banga berata to kromo ganione ago jabana studio tujaka mangana siasa na magendero.